오늘 진짜 더럽게 고하세요. 햇들이 지역을 뭘 이니메스트 육성도레디스 육소가 떴다며 말하라. 아까 미나 플랜이 신단아 대하 민기주고서 제 비디오 브레디 테스트 ja mitte niivõrd selle mõttega, et teha mingisuguseid hästi sellised nagu põhjapanevaid teste, sest mul ei ole tingimusi, mul ei ole ka tõenäoliselt oskused, et nagu, noh, kas keskkonda luua, see on paras selline omaette teadus. Et pigem ma seal tutvustan, et mis need üld iseloomult on erinevad põletid. Siis näiteks piirituspõleti, gaasipõleti, tegelikult üks põleti ma siin välja panemata. See on bensiinipõleti, selle ma võtan ka välja. Ma loodan, et ma bensiini võtsin kaasa. Ja hakkan nüüd ükshaaval siin järjest testima, vaatama. Esimesena võtaksin võib-olla ette piirituspõleti. Ma olen juba korra kasutanud piirituspõletit koos tahke piiritusega. Need on sellised tabletid. Sellised pisikesed tabletid, kuubikud. Ja minu kogemus sellega ei ole midagi erilist. Tundub, et ta ei ole väga efektiivne ja mõtekas enamikes olukordades tõenäoliselt. Ja üks negatiivne asi, mis veel kõigel lisaks tuli, on teada mingisuguse jubeda kihisi ja põhja, või ta on väga raske ära saada. No, ilmselt ta ei ole mõeldud selleks, et kasutada tahke piirituse tablette siin sees, esiteks. Ja ega mul teiseks midagi öelda ei ole. Ma panen siia pigem seekord vedelat piiritust, mida ma võtsin kaasa. Tahkega ma ei hakka jändama. Sellega läks ilmatama kaua aega, enne kui ta sai vee soojaks. 0,6 või 0,4 liitrit isegi oli talle raske. Aga ma panen siia portsu siis vedelapiiritust ja vaatame, kuidas ta töötab siis. Et komplekt on siis minitrangija. Ja kohe näete. Vee ma panin juba valmis. Minitrangija komplekti siis kuulub ka selline ta ei ole isegi tuulekaitse niivõrd, kuivõrd pigem selline asi, mis hoiab seda põletit ühe koha peal ja ka pott läheb siia ilusti peale. Ilma sellise asjanduseta saab ka loomulikult ise improviseerida looduses, paned kahele poole mingisugused, mis iganes esemed, tõsta kõrgemale seda potti sellest leegist. Aga see on jällegi, et väga tüütu asi. Palju parem on, kui sul on juba olemas midagi sellist ja sa ei pea iga kord leiutama. Ja siis paneme selle siia peale. Ei, enne paneme ka piirites ka. No, tõstame loodusauks. Paneme selle siia üsna järni täis, sest ma ei ole kindel, et mul õnnestub sellegagi siin midagi väga soojaks teha. Aga no lootma peab. Ja proovin kõigepealt seda ka, et kas mul õnnestub seda tulepulgaga põlema panna, sest enamasti mul, mis enamasti, ma olen väga vähe kasutanud seda piirituspõletit üldse. Et sellega ei olegi nii lihtne seda piiritust põlema panna. Ta, aha, see kord isegi õnnestus. Aga mõtlen juba ette ära, siin on väikene tuulekene, näha ka tuule järgi, et vabalt võib selle lihtsalt ümber või kuidas nüüd öelda, tuule ära kustutada. Ja siis ma pean kõik otsas peale tegema. Aga jääme lootma ja vaatame siis kaua see aega võtab. Ma panen kella aega käima. Noh, nüüd panin käima natuke väikse viivitusega. Ma mõtlen, ma panen selle timelapsi selle pärast, et ma tean juba ette, et see on meeletult kaua aega võtav tegevus. Ja samal ajal
ma tean, et ma saan ka aega sisustada sellega, et loen edasi seda seksi õpikud, mis on mul juba talves saadik poolel. Ma ei ole seda nii sageli jõudnud lugeda. Kuigi see on nii põnev, aga lihtsalt, et kogu aeg mingid muud tegevused. Seda ma võtnud just üks matkaraamatuks kaasa enamasti viimasel ajal. Lugeda paar lehekülge, juua kohvi ja mõtiskeda seksi üle. Ja. No, põleb küll, jah? Põleb küll. Olgu, ma panen taim läksi peale. Minu jaoks hästi positiivne üllatus oli see, et vedela piiritusega ma sain palju kiiremini enda vee soojaks võrreldes siis tahke piiritusega. Ehk siis seal on tükk vahet, kas sa teed seal tahke piiritusega või vedelaga. See leek on palju mahlasem, et on näha, et tuleb selline pahmakas tund. Kui sa paned piirituse tableti, sa vaevu näed üldse, et see midagi põleb. Et siin, vaja pigem vaadata, et sa mingid muid asju ära ei põleta. Ehk siis ma sain 11 minutiga vee soojaks. Muidugi ilma on ka väga soe, suhteliselt tuulevaikne. Vahel on kerge tuulekene, aga suhteliselt tuulevaikne. Ja no, ütleme niimoodi, see on nii ja naa, et kuna väike tuul siiski on, siis seda enam on minu jaoks positiivne, et suutsin 11 minutiga saada piirituspõletiga vee soojaks. Ma ei tea, ma hakkan järgmisena testima mitte piirituspõletit, bensiinipõletit. Kas ma reaalselt suudan sellega lüüa selle rekord üle? Ma pigem arvan, et mitte. Ma tavaliselt olen saanud kas 15-16 minutit, aga mitte nii kiiresti. Aga noh, ma räägin, praegu ilmaolud on ka väga ilusad, et võibolla saab lihtsamini. Vee soojaks. Üks miinus on selle piirituspõletiga see, et kui sul jääb seda kütust üle, siis sul peab olema midagi kaasas, et sellega see tuli ära kustutada, panna mingisugune asi peale. Miks ma ei taha panna peale seda kaant, on sellel põhjus. Nimelt siin sees on kummitihend. Kui ma panen selle siia peale, siis see lihtsalt sulatab selle kummitihendi üles, põletab ära. Ja ma ei saa seda kasutada juhul, kui ma tahan teinekord võtta näiteks piirituspõleti enda sees piirites kaasa, ehk siis olla nagu hästi minimalistlik ja mitte võtta eraldi pudelit, vaid ainult nii palju, kui siin piirituspõleti sees on, piiritus siis kruvin kinni ja ongi valmis. Ehk siis praegu selle peal üldse mõelnud ei olegi ja ma lasen selle lihtsalt tühjaks põleda. Aga ma arvan, et selle taga ei pea ootama ja võtanudki ette siis järgmise põleti, mis on siis Primus Omnilight Titanium. See on siis selline elukas, millega saab teha mis tahes ilmaga tõenäoliselt toidusoojaks. Ma arvan, kas on ikkagi suhteliselt tuulekindel, suhteliselt. Ma ei ole veel väga tugevate tuultega olukordades seda testinud, aga ma eeldan, et ta käib tõesti nagu rakett põleb, siis ta nii lihtsalt ei kustu. Ja teine eelis on tõesti sellel ka see, et siin saab kasutada lisaks bensiinile ka lihtsalt gaasi, lennukikütust, petrooliumi.
Ja see teeb tast sellise hästi universaalse põleti, mida kaasa võtta on mingi pikemateks reisideks, kus sa ei tea eales, kus sa mis laadi kütlust saad. Ja no bensiiniga lihtsalt see eelis, nii nagu tegelikult kui piiritusega, et sa saad kasutada seda külmade ilmadega, väga külmade ilmadega ka. Ka kaasi saab, kaasid on küllaltki head sellised, mida saab miinuskraadidega kasutada, korraliku miinuskraadidega. Aga kui ikkagi väga krõbe on külm, siis on kaasiga läheb nagu natukene nikerdamiseks, sa pead mõtlema, kuidas seda kaasi veidi soojamas hoida ja et tast oleks nagu reaalselt rohkem kasu. Aga proovime siis seda põletit. Sellega on niimoodi selline lugu, et kõigepealt tuleb sellele selline pump, kus tuleb umbes 20 korda lükata punki sisse survet, millega saab siis pärast seda survet kasutada selleks, et kütust välja suruda. Umbes 20 korda siis. 1, 2, 3, 4. Nii. Nüüd me teeme järgmist asja. Me keerame lahti kõigepealt siis selle pudeli juures, selle avause, mis laseb sellel bensiinil siis natukene laseb tulla siit välja. Aga ta ei lähe veel päris siia põletisse. Selleks, et siia põletisse tuleks seda bensiini natukene, me teeme seda eelsoojenduseks, et bensiin hakkaks nagu reaalselt midagi, et nagu et ta suutaks aurustada ja siis hakkate põlema. Siis muidu ta on lihtsalt kontrollimata suur leek. Aga kui ta aurustub, siis ta hakkab põlema sellise terava leegiga, sellise väiksema leegiga. Ehk siis kuski 4 sekundiks ma keeran selle kraani lahti, et lasta siia kausikesse sisse, mis on messingis siis, natuke seda kütust. Ja sellest täiesti piisab. Ja panen uuesti kraani kinni. Ja nüüd ma loodan, et ma teen ka testi, et kas ka siin saab kasutada tuleb hulka. Läks küll, et sa, ma alati ei õnnesta sellega tuulepulgaga, aga tundub, et praegu täitsa õnnestas. Ja ma järgin, nüüd umbes mingi vähem kui minut ma lasen selle põleda, enne kui ma avan selle kraani uuesti. Ehk siis ta on juba, no, ma arvan, kuna oli ilmne soojem, võibolla see aitab ka kaasa sellele, et sa saad reaalselt siin soojemaks või kiiremini selle üles soojendada. Ja ma näen juba, et asi hakkab vedu võtma. Oi, tuleb palju. Natukene ootame veel. Võibolla natukene veel. Aga mitte lasta tal päris ära kustada. See ei ole hea mõte. Natukene vaja vaadata. Ühesõnaga, see on natukene rohkem nikerdamist vaja põleti, aga tema teeb töökindaks just see, et ta ei ole ilmastikule nii väga ütleme niimoodi probleemne. No nii, hakkab tulema vaikselt. Läks. Kõigepealt valan selle vana vee ära, mis oli siin põletis. Piiritise põletiga üles soojendatud. Ma seda vett võtsin praegu lihtsalt rohkem kaasa testimiseks. Ma ei hakka siin väga süüa tegema. Võibolla pärast poole teen ka. Ja valame vett juurde. Valame umbes sama palju siis. No kuskil 0,75 liitrit. Plaanin ma teha siin kõikide nendega. Stopperi karasetti. Kaaseks nii kuumaks enne. Kukkus maha. Ja
ja paneme siia peale. Aeg läks käima nüüd. Ja ma arvan, et siin nüüd samamoodi päris pikalt aega ma panen siia taimlapsi. Wow. Ma peaksin ütlema tõesti wow. Sest minu jaoks on väga suur vahe praegu sellel, et kui ma olen saanud põletada sellega talvisel ajal vett soojaks keeta, siis mul läks umbes 16-18 minutit. Aga praegu läks sisuliselt 8 minutit selleks, et saada see vesi soojaks. See teeb minu jaoks selle põleti bensiiniga kasutamisel samuti väga, väga mõtekaks, kas isegi suvisel ajal. Bensiin võib olla isegi natuke soojem, odavam tähendab. Ja ainuke miinus selle konkreetse põletiga on see, et ta teeb kohasti lärmi. Eriti kuna ma ei viitsi osta eraldi selleks mingisugust 50-60 eurist jubinat, mis peaks olema selline asi, mis käib sinna kuidagi sinna kausikese sisse. Ja peaks seda lärmi vähemaks võtma. See on liiga palju. Nõige poolest ma ei saa aru, miks sellist jubinat ei ole juba standardselt komplektis kaasas, sest tõesti nagu rikub sellist vaikust, mis on siin ümberingi. Eriti kuna praegu siin kõrval on üks firma üritus, nad teevad siin süüa ja tahavad kindlasti lõbusesti koos olla ja siis kus see minu põleti teeb ka valärmi. Aga jah, et ma arvan, et ta ei olegi mõeldud selleks, et sa lähed kuskil kämpima kuskil koos sõpradega ja selleks on ta lihtsalt overkill, ta on mõeldud eelkõige olema kuskil abimeheks sellises raskemates oludes. Mägedes kuskil, ma kujutan ette, kuskil Arktikas või et tõepoolest äge. Selle põletiga on niimoodi, et kui sul vesi on sellised valmis keenud, siis kõigepealt sellel konkreetsel põletil niimoodi, et sa keerad selle balooni teistpidi ja siis ta jookseb survest tühjaks, et siin natukene siin veel susiseb ja vusiseb. Ja siis ta lõpetab oma tegevuse ja siis saab selle korgi uuesti kinni keerata ja edasi liikuda. Ma arvan, ma võtan järgmisena ette see Pocket Rocket Luxi. See on nüüd põleti, mis mul on olnud tegelikult väga lühikest aega, mingi aasta kaks. Aga sellega juhtus see, et ta on korra õnnetud maha kukkunud ja läinud lagunenud laiali katki. Et ma ei ole päris kindel, kas ta mul õnnestud teda üldse praegu tööle saada. Juhti sellise ka põhjus, miks ma ostsin endale uue põleti. Ja seekord kuhuseks tuulekindlama variandi, aga sellest siis pärast poole. See põleti isenesest on ka suhteliselt tuulekindel. Aga kui ikkagi läheb päris maruks ja mis maruks, ütleme 15 meetrit sekundis on tuul umbes, siis peab olema väga tõhus tuulekaitse, et sellega saaks vee soojaks keeta. Siis minul näiteks ei õnnestunud kakumööl isegi vett soojaks saada, kui oli selline tuulisem ilm. Ja mul ei olnud mingid väga spets, et ilusasti tuuletõket olemas, et pain lihtsalt mingi puud, mis mul kaasas, pain sinna ette puu halud.
ja sellest ei olnud piisav, et saada seda vett soojaks. Mitu korda kustas põletil tuli ära, põin uuesti põlema ja nii kaua kui see mul siis kaasa jõud, see päris keema ma vett ei saanudki. Aga siis teeme testi ka selle põletiga, ma korraks vaatan, kas ta põleb. Sellega on see teema, et ta on peesa süüta ja enam ei funksi, see on üks lisaasi, mis ma olen häirinud selle juures. Ma proovin sellega ka, mis ma saan ka tule pulgaga selle soojaks teha. Kõigepealt panen vett sisse. Oodan, et mul on ka siia panna 0,75 liitrit vett, et test oleks mingil määral üldse võrreldav. Umbes niimoodi. Ja paneme siis kõigepealt paane peale. Tule ka siia. Loodame, et saatma, kas läheb. Tule pulgaga. Täna läheb esimese tõmbega kõik põlemad. Selles mõttes on üldse kõik uskumatult hästi toimib. Assa! Üks asi. Kaasi põleti. Lihtsalt oma olemuselt on väga palju efektiivsem kui mis tahes muu põleti. Peab olema ettevaatlik, kui see näpud lähedal hoiad, sest ta on väga kuum. Isegi kuskilt siin hoides on juba tegelikult, kui seda potti ei oleks, on tõesti kuum. Ma unustasin selle panna käima. Ma panen selle ka. Ma arvastan siis mõned sekundid veel juurde, kui see saab lõpuni. Põlenud. Siin ma isegi ei teagi, kus ma panen timelapse. Ma panen siia ka timelapse, siis ei pea nii pikalt ootama. Selle põletiga läks 3 minutit. Ja ütleme siis mingi äkki 1/2 minutit oli veel peale. 3,5 minutit. On väga, väga hea tulemus. Kõik toimivad sellises oludes väga hästi kõik need põletid, mis ma olen proovinud. Ja nagu siia ma panen mingid makaronid sisse, et saab ka süüa teha. Või siis kas või kohvi või. Ei, ma teen siia makaroni. Minu makaroni. Need on Mirjami minu tütre on lemmik makaronid. Noodles, cheese and herbs, knorrid. Delikates noodles. Maksavad peale alla euro. Matka toitudest, jah, et ma ise olen küll neid kiirmatka toitudest söönud üks saa palju, just võibolla ka neid kallimaid, mis on tactical foodsid ja ma olen mõinud, et miks ma seda teen, sest mul tegelikult mõned asjad, maitsevad ka muud asjad, mis on palju soodsamad ja ometiga ma võtan kaasa need üksed pakendis toidud, kus ma saan otse pakendisse valada kuuma vee. Ja ma arvan, et see ongi see põhjus, et just, et ma ei pea eraldi isegi sellist annumat kaasa võtma, et kui mul on näiteks see pott, siis ma ei taha seda potti määrida, siis ma muidu võtaksin selle, siis see potti veel lisaks juurde, et mida ma toidu jaoks kasutan. Aga kui mul on see kiir toit, mille sisse ma võin ise valad, mis on kuuma kindel ja nii edasi, et siis mul üks vidin jääb ära koju. Ma ei pea võtma kaasa seda potti. See on kõige lihtsamaks. Ma ei pea pärast puhastama potti. Ja see ka mugavus ilmselt on see, mis paneb mind, lükkab mind kasutama selliseid toitu, mis on tegelikult päris kallis. Ja tasi polegi niivõrd sellesse, et kuivõrd maitsvad on või noh, muidugi maitsvad on nad ka, aga mõned sellised odavavad asjad on teine kord maitsvanudki kui
kui need kallid taktikalid ja aga lihtsalt see pakend, pakendil on oma otstarve. No nii, nuudlisuplas siin taheneb. Ja võtame siis ette selle viimase põleti ka. Selle viimase põleti jaoks ma jätsin alla ühe purgi, mis on peaaegu gaasist tühi. Ma loodan, et ta töötab. Vesi on siia sisse valatud juba. Ai, kuum. Ja ainukene asi on, et ma ei tea, mis ma selle veega teen, kui ta valmis saab. Ma olen nii palju vett, et võib-olla taab rahvas siin. Vett. Nii. Aga teeme siis sellele ka väikse nii-öelda testi ära. Ma ei testi siin, mis tahan näidata, kuidas mingisugune põleti töötab praegusel hetkel, praegusel päeval ilusate ilmadega. Millest ei saa tegelikult teha veel järjeldust, et kuidas ta saab, kuidas ta toimib siis, kui on raskemad ilmaolud. Nagu mõtlesin, see aeg pikeneb kordades, kui sa oled rasketes tingimustes, siis on ühel ja teisel põletil omad plusid ja miinused, mis löövad välja. Ja ei saa öelda alati, et vaat mägedesse võta see põleti, sinna võta see põleti, sest kui sa oled mägedes, sa võivad olla need olud nii erinevad. Sa kunagi ei tea, ma arvan, need, kes lähevad kõvad mägironijad, ega nemad ka ei täpselt ei tea, mis neid võib seal halva ees oodata. Mingi väga roppult suur tugev tuul või siis lumesadu või ma ei tea, mis iganes, et sa pead kogu aeg mõtlema, kuidas sättime seda olukorda niimoodi, et oleks võimalikult stabiilne. Ja siis on niimoodi natukene keerulisem öelda, et mis on mingis olukorras kõige parem põleti. Kas siis see bensiinipõleti või siis see reaktor, mis olevalt nagu hästi hea lume sulatamiseks. Aga kui sul on nii hull külm näiteks, et siis kui see gaas on, gaasikanister on ära külmunud, siis on raske teha sellest sulatada kiiresti vett ülesse. Et siis on pigem võibolla see isegi parem see bensiinipõleti, mille ma siin natuke kokku panin. 0,0. Aga bensiinipõletiga jällegi, sul peale tükka aega, et ei ole palju nii tuulekindel. See on tuulekindel, seal on see plus selle. Olgu, ma panen siis sellega põlema. Ja ma vähemalt loodama saan sellega põlema. Nii. Oh, kohe jälle, ühe korraga saan põlema. Täna mingi erine päev. Tunne särgis olnud, istunud, sündinud. Ah, aeg. Mm-hmm. No nii, mingi paar sekundit olis siia juurde lisaks panna. Ja siia ma põin ka 0,75 liitrit. See on sees ka välja toodud täpselt pügalad, kus sa näed ära, kui palju sul vett mingil maal on. 0,75. Ja täiesti huvitab, et kui see tavaline Pocket Rocket Deluxe MSR-ilt, mõnevad MSR-i põletid. See juba suutis 3,5 minutiga, või siiski natuke kiiremini, vee soojaks saada. Kui kiiresti suudab see siis veel? 0,75 liitrit, et soojaks saada ajada. Ma arvan, et ma ei hakka isegi timelapse peale panema, sest see on kiire põleti. Saate pigem vaadata, kuidas mina seal nuudlid. Vaadake ja vesistage. Mirjami, minu tütre lemmik nuudlid. Kuulete, see mul mikrofon on siin, et ma arvan, et võib-olla isegi kuulete, see juba toimetab siin. Üks minut on praegu ära olnud. Kujutage, et üks minut ja see juba sisiseb ja visiseb ja podiseb. Kas pole võimas? Kas pole võimas põleti? MSR reaktor, tulge ruttu astme poodi, viivased põletid veel saadavad, tehke kõik, mis saadab, suudate. Väga efektiivne põleti. Mini trangiast tahtsin rääkida. Sellel piirituse põletil on kaasas ka selline pannikene, mis keeb prõksti ja peale, mis on väga hea omadus. Eks siis seda kopsikut siin koos selle kaanega ma tõenäoliselt kasutan ka sõltumata sellest, kas mul on piirituse põleti kaasas või mitte. Sest seda on väga hea matkal kaasa võtta. Ta sisu
lihtsalt juba, juba põlev. Keeb. Ja aeg on 1.56 ainult. Ja sisuliselt keeb. Sisuliselt keeb. Noh, mullid. Mullid on. Mitmed mullid. Aga kaas ei otsa. Kaas ei otsa. Head kodel minu, minu kaas kannatajad. Sisuliselt ma see vee keema, aga see kaas ei otsa. Ja mul läks aega 2 minutit, et seda vett soojaks saada. Noh, keemistemperatuuri on sisuliselt. Aga siis. No, ütleme siis paar sekundit veel juurde, kaks läbi, kaks milliga. Ütleme 20. Hämmastav. Kas pole mitte? Selle vähe, see on natuke see, mis mul siin kanistri põhjas, kui ma loksutasin, ma isegi kuulnud väga, et seal midagi on. Ja ma suutsin selle vee keema ajada sellega. Lihtsalt imetel hakka või nutma.